Jamaica. I will never leave her shores. I will never run away. This video was supposed to drop from Independence Day, but mi just a get around it. Anyways, it's a nice little video compilation of few funny Jamaican videos weh obeah woman a tell people seh, don't legalize obeah. We have one young man, di boss bad. Di boss a teach di woman dem how fi deal wid man. Most a di man dem nah go like it 'cause him a give away secret. We a go tek him outta di brotherhood. Why fi dat? We a tek him outta di men's club. And then we gonna have one little bite from TVJ weh people dem down a Dream Weekend a complain seh nothing nuh gwaan down deh and dem nuh sell off. Bwoy, mi sorry fi dem, but per usual, Jamaicans mek bad things turn joke. Anyways, let's jump inna it. Every gyal seh dem worst relationship is with a Jamaican man. Why di gyal dem hate wi so much? Let's find out. So this pie chart represents the makeup of the average Jamaican man. These numbered 1 through 10 is the 10 most common characteristics of the average Jamaican man. So let's assign a characteristic to a percentage. Boom, 50% bun. Yuh haffi get bun. From yuh a link wid a yard man, yuh haffi get bun. Jamaica have the most bakery inna di world, so yuh haffi get bun from somewhere. So yuh know what, dat nuh even fair. Not 50% bun, let's say 25%. The next 25 now we go put lie. Jamaican man lie. Yuh love lie to wi woman, wi love lie down wid other woman, just lie. Alright, the next 25% is cocky. My girl, the best you ever go get is going to be from a Jamaican man. That's why Jamaica is the land of wood and water. The only place you can get better wood than from a Jamaican man is from a cedar tree, and that still grow a Jamaica. Moving on, 3% money. Yuh understand? Jamaican man, wi don't really have money, but wi just gyal dem good and then borrow fi dem money. Exchange ain't no robbery. So let's put money at 3%. Money is number 7 on the list. Next now, 3% nyam. Jamaican man don't really nyam, except for, like, bad bwoy Trevor, bout two a mi cousin dem, some people mi go a school wid, some people, yuh know what? Low dat. 3% nyam, that is number 8 pon di list. Mek dat go right there. So 5% now. Fatherly. Jamaican men are very fatherly. We love take care of children, just not our children. So when we run lef our pickney and go take care of somebody else one. But if mi a take care of your pickney, you just nuh go take care of my one. Simple maths. So number 10, fatherly at 5%. Boom. Cook. Every Jamaican man can cook. And dat wi use to trick di gyal dem and mek dem feel special. Yuh see mi a seh, whip up something inna di kitchen and then whip outta dem bank account same time now. Yuh understand? Boom. So cook, wi a go put dat at 4%. Dat a number 5 pon di list. Alright. Protector. Jamaican men are very protective. Wi love protect wi things. Wi love protect wi mother. Wi love protect wi friend dem. Only thing wi don't protect is wi. Every gyal get dat raw. So dat a number 9 pon di list, wi go put dat at 5%. Boom. Alright, caring. Jamaican man don't care about a lot of things, but wi really care about what you can do for wi. Can you get me a green card? Can you buy me a car? Can you buy me some new clothes? So we're going to put caring at 4%, which is number 2 pon di list. Active. Now, only thing left pon di list now is loyal. What wi a go put? Oh, 1%. Bumboclaat. No, man. Mi see why gyal dem hate wi fi true, man. No, so it's not. A so unu did time? 1% a Jamaican men loyal. 3% eat vagina. Bredda, half a di country nyam vagina now. Dis a nuh 1999 or early 2000 weh a just likkle old man dem weh go a di bar, dem alone a do it. Bwoy, mi woulda seh 95% a di Jamaican man dem cheat, bredda. Man, but yuh know what crazy? 95% a Jamaican men cheat, 96% a Jamaican women cheat. And guess what? You will never know. Boss seh him funny, yuh can check out him TikTok. When mi seh funny, mi mean comedic funny. Mek wi jump on to Mama Pocomania church lady. Man weh a sleep wid man, woman weh a sleep wid woman, you're making a fool of yourself in the name of Jesus. Hallelujah. Man and bad gyal. Go down. Go down. Yeah. Fire. Brimstone. Oh, baby. Hallelujah. Oh, baby a go born. Hallelujah. So when yuh start do di man work, how it a go work? You're making a fool of yourself. When your monthly cycle start, how yuh handle dat? Yuh haffi tek off yuh dildo. Hallelujah. Man weh go inna man, it's cesspool. What kind of feelings you can have? Oh, baby a go born. The Bible says, Oh, baby a go born. Oh, produce. Men have become lovers of themselves. So we have a decline in the birth rate from man a live with man and woman a live with woman. We are defy the order of God. That is right. And if your mother Grandma nah really tell no lie, but Jah know, star. The video, mi haffi go edit out one heap a bad word, one heap a indecent languages, one heap a adult languages that adults don't wanna hear. But talk truth now. The man dem gone a cesspool, man. The man dem love cesspool. And all when the man dem have a ranking meat right in front of dem, the man dem still waan go inna the gyal dem cesspool. You see, next youth a talk about percentage. I believe, based on what mi hear, based on the conversation that I've had, around 15%, probably more, of Jamaican women a take it up the chocolate factory. You mean, what you mean, chocolate factory? Yeah, the anus, the anus, bottom. Yeah, man. Mi nah seh, but Jesus, how you have vagina, you take it up there? Anyways, a this so mi end it right this so. We gonna move on to TVJ clippings. People dem, let's watch it. For some vendors in Negril, Dream Weekend 2025 will be remembered not for music and revelry, but for the deafening silence of an empty street and dreams deferred. Sandy Williams explains. For more than 15 years, the Dream Weekend Party Series has been a money-making mecca for street vendors in Negril. But this year, the usually bustling high-energy event turned eerily quiet, leaving many sellers counting their losses instead of profits. This longtime vendor, who has faithfully set up his jerk pan and coolers every year, didn't mince words. 2025 is not a dream weekend, it's a nightmare weekend. Bare bad business, nothing nah gwaan. As you can see, the place flop. No good energy, boring. Yeah. I first fi this long time. From mi a come a Dream over 15 year. This year a the worst. Mi nuh know what's going up, but, you know, it nuh really look good. You understand? Jah know. Every seller up on the street can talk about it. 'Cause we done know for a longer time, the thing very nice. No matter what, everybody make a little thing and we happy about it. You understand? And they're not alone. Vendors who came prepared with sizzling chicken, chilled juices, and high expectations were met with a harsh reality: empty streets and no buyers. Dream Weekend, this a nuh dream weekend, this a dead weekend. It worse inna the whole Jamaica. Negril, nothing nah gwaan. Even the hotel people dem a bawl, nothing nah gwaan. The situation is particularly grim for those who took out loans, betting on the usually lucrative event. One vendor shared her disappointment after a night of zero sales. Yeah, we buy chicken and stuff like that. And we buy likkle liquor fi sell. Nothing nah gwaan. We go back home with the chicken dem last night. Many point to the competing Best Weekend Ever Party Series in Ocho Rios, St. Ann as a major factor in this year's slump. According to the vendors, the buzz shifted eastward. Yeah, man, definitely, because mi see people even come here, come shop and buy things and seh dem a mek dem way to Ochi right now pon dem destination. Yeah, 2 days ago, people come buy some things from that nice boutique you see across there and seh a Ochi dem a go. So more than likely, Ochi get the crowd a here. Others blame strained relations between hotels and event goers, claiming poor treatment drove patrons away. Yeah, dem need fi negotiate with the people dem. Need fi do better. Treat the people dem good. The hotel people dem nah treat dem good. Weighing in on Dream Weekend's exit from Negril, some say no other location can capture the original magic. No, weh dem keep Dream Weekend cyaan better than Negril. 'Cause Negril a the first place weh it a gwaan from, mi know myself. You understand? So anywhere dem go, dem haffi come back. Despite the gloomy atmosphere, vendors remain hopeful the once iconic party series will regain its spark. The thing can turn over the best way it can, you understand? And that we a look for. The thing can grow. We nah look fi it go down. You know what mi a seh? We want the thing fi step up. Mi nuh like fi see the thing up back inna the position weh it before. Jah know, star, is a way, you know, some a dem people a tek loan out, you know, man, fi buy the chickens and juice and all dem same thing deh, and nothing a gwaan. The thing is, a lot of people nuh have no money. And then you have the party weh a keep a Ochi, Best Weekend. So the people dem from Kingston Instead fi drive all di way come a West fi come party, dem just go a Ochi. And then, 'cause mi know a quite a few persons who went down fi party over di Independence weekend and they went to Best Weekend. Yuh see mi? 'Cause dem a seh Dream played out. And everybody waan, I guess, look upscale, uptight and cocky. So, cocky. So dem gone a Best Weekend. But anyways, anyways, mi hope dem vendor yah recover. Mi hope di lady weh a preach bout all kinda stuff, she find God too, or she have God in her soul. Di bredda man weh let go di men dem secret, mi hope him find a girl. And this is the land of my birth, Jamaica, nah sell out. And if yuh nuh like di video, just like di video, share it, subscribe, click di notification bell, leave a comment in the comment section. Thanks for watching. Stay safe, and as always, God bless.